Wolkom by Lekker Ite mei Reitse. En we binne hjoed by de Waadsee. It is rûzich waar en wy gean út op mosterd. Lekkere mosterd. En dat doch ik hjoed mei Boukje. En Boukje, foar wa sille wy de pannen op it fjoer sette? Foar ús heit en foar ús mem. Fertel my even, wêrom is dat dan sa bysûnder? Dy stean al 40 jier yn it Amelanner Fearhûs, sette hun altyd foar oare minsken yn en ik wol noch in kear foar hun klearstean. Tegearre itensiede. Ja. Wy geane mei de boat nei Amelân op mosterd út. Kom Bouk. Sjoch, wy ha dizze wettertaksy regele fan Wagenborg. Boukje. En hjir hawwe we ús kapitein. Goeiedag, Wouter van Beest. Wouter, dat is ús kapitein hjoed. En Wouter, hoe lang duorret it foardat we op Amelân binne? 12 minuten. Ho, ho minsken, yn 12 minuten binne wy op it Amelân. Boukje, no, dat reddingsfest mar op ding. Want ik fertrou it neat. Ja, doe mar. Oh, we moatte even wachtsje. Ik bliuw stean. Kin my niks gebeure. Kom Boukje. Nou Wouter, hartlik bedankt. Geen probleem. Hellest dit bringt ús ek wer werom? Dat is altyd klaar. Kin net better no hjirre. Boukje. Dankjewol. Mosterd. Sjoch, dêr binne we dan by de mole op Amelân. De ferwachting. Dan ferwachtsje der hiel wat fan je, fan dy mosterd. Bouk? Zeker. Komt ie mar. Goedemorgen. Goedemorgen. Jan. Is jo twadde namme Abraham? Ja. Dit is Boukje. Goedendag, Boukje van der. Jan. Hi. Wy wolle alles witte fan mosterd fan Amelân. Dat kan. Dan gaan we no nei de mosterdmakerij en dan sil ik je alles fertelle. Wy binne benijd. Boukje, Rinne. en achter dy mannen. Jan, pak je foarop. Mosterd zie je. Jan, Ja. it is byna spannend. Ja, moai hè? It is prachtich, joh. Hoe giet dit allegear? Nou, dat is hiel eenvoudig. Wy hawwe hjir in boer dy't foar ons de mosterdzaad ferbout. Ja. Op Ameland. Dus we hawwe eigen mosterdzaad. Amelander mosterdzaad. Amelander mosterdzaad. Het zwarte, het Oriëntaalse en het gele. De zwarte, dat is de pittigste, want daar zit de meeste olie in. En van daaruit krijg je de smaak. Nou, hier hebben we dan het basisrecept voor de mosterd. Dat is water, azijn, zout en mosterdzaad. Hoeveelheden, dat vertel ik niet, want dat is ons geheim recept. Maar van hieruit kunnen we dus ook, als we dit maken, meerdere soorten mosterd maken. Dat zijn met duindoorn, dat zijn met cranberry, dat zijn met knoflook. En wat je maar wil, met kaneel. Hoe lang moet dit zo staan? Minimaal 48 uur. Want het moet er helemaal in trekken, denk ik dan, hè? Ja, nou, die zaadjes die moeten een beetje slap worden. Hè? Dat ze wat makkelijk kneuzen om die olie eruit te krijgen. Hast du van pittige mosterd, Boukje? Oh, zo pittig. Ja. Pittig voor ons nou. Dus ik zou zeggen, draai maar die mosterd. Dus deze lepelfolie gooi je in het gat. Voorzichtig? Ja, voorzichtig. Niet in één keer, een beetje met mate. Net in één keer? Nee, een beetje met mate zo. Het is nog wat dun, nog wat water. Maar daarvoor doen we het 3 keer. Ik dacht dat het is helemaal net moeilijk. Nee, het is niet moeilijk. Dat recept, dat mag ik even hebben van jou. Zullen we het net krijgen? Kun je toch niet charmes die eens even in de strijd gooien? Jawel, jawel. Ja, maar dat misschien wel, maar wij vertellen het niet. Oh, ben je daar net gevoelig voor? Nee. Dan houden we sier genoeg. Had. De derde maling. Dus je draait hem 3 keer. Ja, minimaal. En dan lit je it noch rypje. Ja. En dan komt it pas yn it potsje. Ja. Maar prikt dat in de ogen, joh. Ja, het is emotioneel werk, mosterd maken. Dat is emotioneel werk. Ja. Geef mij maar zo'n potje mee, geef ik jou het recept van de mosterdsoep. Oké. En dan krijg ik het recept van de mosterd. Nou, dat moet, dat, ja, dat kan. Daar dacht ik Ja. al. Deal? Deal. Verkocht. Ik zou zeggen, heel hartelijk bedankt. U ook. En u? Nou, Nou, is raar hoe dat je net, hè? Ze ben je wel fatsoenlijk op Ameland. Ja. Wij nemen de mosterd mee, maar de snelle boord waarom? Tegen dank. Bedankt. Dankjewel. Joep. Nou, we hebben hem hoor, de mosterd. Ameland de Veerhuis. Heit en mem. Aardelijk huis. Verrassen. Absoluut. Zin on? Ja. Hartstikke goed. Wat had je bij die? Steenpaarden en appels. Waar is dat voor dan? Hak voor dus mem in het vooruit zien. Ja? Als verrassing. Ze hebben tongers en vreed iets rijkers van 20 en 30 man. En Oké. ik een excuus om binnen te komen. Wij gaan ze verrassen. Ze weten van neert. Nee, Dan gaan ze het heel dan regelen. alles. Doe voorop. Dank je. Ik geef maar niet mooi. Nou, we zien wat dat wordt. Mooi. De paarden. En de appels. En nog een camera. En, de En wat stonden er vrolijk bij. Ja. En nog een hulpje. En nog een een hulpje. kok, mij. En dan een Ja, dat dacht ik al. Hoi, Ja, Henk. Dag Henk. Doe je dat? Ik ben Ida. Ik ben zo fleurig. Oh god, jongen. En wij ik. En we hadden mosterd maar En Boukje had het regelen. Ja, dat zei ik al. In Want wij, april. want wij gaan Joert lekker van je liedjes hier. Ja. Boukje, wij maken aan de slag. Dat gaat helemaal goed geregeld. Oh nee, kleer. Dus hij en mem die ben te op 1 februari 1990 in het bedrijf stapt. En eerst werd het alleen nog het cafégedeelte. En in 1990 hebben ze de restaurantzaal erbij gekocht. Dat was een huis en dat hebben ze verbouwd tot een restaurantzaal. Het bedrijf zit te koop en het zit nog wat zin in te koop. Dat is hij en mem die hier er eigenlijk wel uit wijze woon. En ik zou het hun erg gunnen dat ze het nou kwijt rijden kon en dat ze dan ook echt genieten kon van het leven. Dus mem is een hele zwaargzame vrouw. In haar werk heel correct, beetje precies. Je had moeite om de controle uit hand te gaan. Hij is wat een droktemaker. Die doet het ook elke keer graag naar het zin, maar het wel. En die is wat meer socialer optredend op een vakgroen. Die stier ik achter de bar en die had ik het meeste contact met de mensen. En die is er wat opener in. Ze staan heel soort voor de kleer. Ja, en voor mij en voor mijn broer ook. Er is ook één keer in de week gids een slachter het huis heen. En we hebben de laatste jaar een privéboot in om wat te verhapsteking kregen. En dan kunnen we altijd een beroep op hun doen. Dan is het eigenlijk sneeuw net te volle. Ik zou het mooiste vinden als ze op 1 januari 2012 de hond helemaal vrij hebben zullen. Dat alles verkocht is, dat ze zelf een leuk huisje maar een tuintje hebben. Wat dichter bij mij, wat beter. Maar dat is persoonlijk. En dat ze echt naar genieten kunnen. Wat maakt je bij Ja, we gaan mosterd ophellen. En ja, wat maak je van mosterd? Natuurlijk, een inkopperke, Boukje. Mosterdsap. Natuurlijk, mosterdsap. Hoe maak je dat? Van boter, van blom, lekkere frisse laurier. En dat zest even een beetje aan. Dan komt er een bouillon op, garnituur. Spekjes. Ja, een beetje uitbakken. Lekkere spekjes, wat verse preien er in. En natuurlijk onze Amelander mosterd. Doe dat maar net man, want dat giet het dreig. Dan hebben we als haatgerecht dit vlees. Haast enig idee? Een haasje achter iets. Ze konden wel vertrouwen leren. Dat is het inderdaad. Het is een lamshaasje. En dat lamshaasje, daar gaan we een beetje ombrien. Mooi jus. Tijm. Juist, tijm erbij. En er komt een mooie taart bij van Jerpel. Ja, Jerpels van de Klooi. Nou, hier is hard gelijk. Een reet Jerpeltje. Beeld staat hier. En dan maak je een heerlijke taart van met ui en remmen en lekkere cheese. Heerlijk. En de spinazie, die doen we de joert als groente erbij. Vitamine. Laten we even wasje. Wij gaan aan de slag. Eerst de boter in de pannen. Even smelte litten. Mar net kleure. De sipeltsjes deryn en de frisse laurier. No lit je dat eventsjes in bytsje oanfruite. Tink derom, net te hyt, want it moat net kleure, oars wurdt de sop eigentlik in bytsje bitterachtich. Dat moat ek net. It begjint al, hear. Dat laurierbledsje werkt. Dan dogge jo yn ien kear de blom derby. Krekt sa lang riere dat it ien grutte bal wurdt en dat eigentlik de panne hielendal skjin wurdt. Dus dat dy bal loslit fan de panne. Oké, en no komt de bûljon derby. Earst in lyts bytsje. En dan riere. En no tsien minuten goed trochsiere litte. En dan begjint it hiel langsum te binen. Boukje. Sjef! Sjef, seit se. Hast klear dy spinazie? Ja, al lang. Al lang, hè? Dan kom je maar fangen, pak dan die spekjes maar even. Bêst. Sjoch, kin je wol even mei. Hat der bûter yn? Nee, kin sa, sit spek, spek der noch yn. Wol eventsjes seve, hear, it fet derôf, want oars wurdt it natuerlik fierste dreech. Sjoch, en dan heb je moaie knapperige spekjes. No ha we de sop. Dy hat al even tsien minuten oan it sieren west. No jit ik him even hjiryn, sa, en dan rierst do even troch. Klear. Mar no moat der noch mosterd troch. Toch? Hy wie wol pittich, hè? Ja. Sille we earst ris even ien skep mosterd der troch dwaan? Tink derom. Je kinne better yn trije kear deryn dwaan dan dat je tefolle yn. Earst even proewe. Mar ja, want dan krije we mar oernij. Doe earst even de remmen derby. Ja, wat milder. No moatte we even proewe, want miskien moat der noch wol wat mosterd by. Ja, even proewe. Komt-ie. Tuut, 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 tuut. Sa dong je dat dan froeger. Hy is hearlik. Is sa? Ja. Moat der niks mear by? Nee. Tocht ik it net. Perfekt. Fan Amelân. Jirpeltaart. Fan echte Fryske klaaijirpels. Alsjeblieft, mefrou. Doch ik, menear. No, ik sil dy even helpe, hear. Earst even in bytsje op gang helpe. Moai read, moai read skyltsje. Ja, dat binne gjin burgers. Oh, wat is dat? Wildstaas, tink? Ja. Kin mem wat itensiede? Oh, dy kin ferskriklik lekker itensiede. Ja? Dêrom haw ik dy ek frege. Want ik kin har noait oertreffe. Oh sa, dus it wurdt foar my noch spannend ek. Ja. En wat dochst foar de kost, Boukje? Ik bin freelance direksje en projektsekretaresse. Zo, in hiele mûle fol. Ja. En hoe lang dochst dat al? Freelance, no oardel jier. En dêrfoar ha ik tsien jier lang direksjesekretaresse west. Bern? Twa. Ja? Lútsen, fiif en heal, Doutsen, trije en heal. No, wat in rykdom. In gelokkich minsk. Ja, Boukje, no moatte we noch eventsjes de jirpels snije foar de taart. En dêr ha ik in hiel handich apparaatsje foar. En dat is dit, dat hjit in mandoline. Freegje my net wêrom, want in mandoline is folgens my in soart Ek in gitaar. muzykynstrumint, Ja, ja. mar ja, skave. En dat giet hiel maklik. Dan pak je de jirpel, dy doe je hjiryn. En dan mar gewoan skave, sa. Trouwens, even ien ding, hè. Net waskje dy jirpels, want oars giet it setmiel derôf en it moat wat bine. Dus dat is wol belangryk even. Dan ha we dit korstdeeg, dat keapje ik sa yn de winkel. Moatst wol even dat plastic derôf helje. Dan moatte we eventsjes dizze ynfette, sa. Dêr ha ik sa'n moai spuitbuske foar, is toch? Eventsjes sa'n bytsje, hè? Bytsje hierlak. En dan dizze sa der even, oh nee, sa, even deryn lizze. Lyts bytsje by de kantsjes omheech. Ja. En as alle deeg deryn leit, even mei in foarke prikke. Want de korstdeeg dat wol omheech komme en we moatte it wat plat hâlde, dan wurdt dy taart sa grillich. Ja, dan moat der even in fulling yn dy, yn dy taart. Dy makkest fan aaien. Dan doe je rjemme by dy aaien. Dan dogge we der wat knoflook trochhinne. Goed knipe. Ha we wat yn. Dy. Sâlt en piper. Eventjes losklopje. En dan doch ik de jirpels by it beslach yn. Sa. Soargje dat alles der goed trochhinne sit. Dizze deryn, bytsje ferdele. Sa. Hjir dogge we der noch in bytsje beslach oerhinne. En as lêste cheese. Sa, yn it midden fan de oven sette. Sa hy der memme wat by helje. Even oan de bar sitte? Nimme we in borrel. Sille we noch mar even prooste, want dêr moatte we mar even noch in, hè? Want ik wol ris even fan je witte dat we dit net mei in leech glêsje, mem, want dat kin net. Meastal ha ik der in kleur yn, mar. Komt-ie. Proost. Hup. Sûnens. Nou, Bout. Sûnens. Wat fine jim der nou fan wat dat Boukje fan jim dien hat? Hartstikke leuk. Nee hoor. Ja, it oerrompele my, mar. Net op de schreeuw. Ja, hè? We soene even wat oars, mar. Ja. Ja. Nou, hey, en wie it te ferwachtsjen is Boukje Nee, sa. nee, ja. Ja, ja, Boukje ja, sit ja, fol mei ja, streken. ja, Boukje Ja, zit vol ja, streken, ja, zit die vol sit fol streken. mei streken. Die Ja. fynt Van waar al het ze helemaal dat? wat oars dit. Fan wa hat se dat? Fan heit. Heit dy sjocht even de oare kant op. En wat dogge we no? 40 jier, hast 40 jier hoareka, bliuwe we dat noch in pear jier dwaan? Ik hoop dat der noch ien komt dy't no echt serieus en bezich is en mei de boel om te ferkeapjen, ja. Ja, hè? Ja. En wat gean we dan dwaan? Dan sille we hoop ik wat rentenearje. Camperke. Ik zal je dit vertellen, want je moet er de horeca in. Dan Dan kan je ben ik- op 60 jaar dan kan je rentenieren. Ho, ho, Reitse, dan ben ik Oh, haast wat dan? dan ben ik haast 65. Oh, Ho, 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 nou ja, dan ho, maar. ho, ho, ho. Nou, neem dan nog maar een stukje droege was. Dankjewel. En vind je het net een mosterd erbij, dat want Dankjewel. ik zou zeggen, Jim hoor ik je nog maar even Dat is praten, heerlijk. want dat doe je hem toch wel. Ik doe de keuken nog even in, want maar de sap nog al maatje. En ja, dan mag ik aan haar terugkomen. De jirpeltaart is al klaar. En die kan even afgooien. Hier hebben we die spekjes. En die spekjes die kan je even mooi verdelen. Oer de sapwaarden. Dan doen we er nog een beetje prei op. Want dan had iedereen genoeg spekjes. En dan had iedereen genoeg groen. Prei er even in. En dan komen we maar de sap. De warm heet, de garnituur erin. En de hete sap de roer in. En dan kan je aan tafel. Nou mensen, ben je maar mooi machtig aan tafel. Nou, net. Gezellig. Dan mag maar even weten wie dat allemaal binnen. We kennen er al te rijden. En hoe is het ook? Hutsen. Aha, en daar hebben we Duitse. Doutsen. Dat zijn mooie namen. En daarnaast zit de broer. Andries. Andries en Rimke. Rimke. En waar hebben we daar? Tom. Doe jij zeker bij Boukje? Ja, klopt helemaal. Dat dacht ik al. Nou mensen, heerlijke mosterdsap van Ameland. Ik zou zeggen, lekker eten. Proost. Heerlijk. Dat dacht ik. En proost hè? Ja, een echte kroegbaasje begint te proosten. Dat bedoel ik. En zij is het. Lesbo mosterd-sap? Ja. Nou, mooi. Heerlijk. Ja. Geweldig. Je hoort nog maar even praten. Ik doe nog even de keuken in, want ja, er moet nog wat gebeuren voor het haardgerecht. Heerlijk lamsvlees. It haasje, hè? It fijnste stikje. Sâlt en piper derop. Pan op it fjoer. En yn de middelste, dêr dogge we even de spinazie yn, yn de wok. Bytsje út elkoar. Hoecht net sa hurd, hè. Súntsjes oan. De lamshaasjes der even yn. Ticht skroeie. En dat is sok tear fleis, dus dat moat even in bytsje om en om. Nou de sjú noch even, hè. Dêr komt moaie ferse tijm yn. En hoe kin it oars hjoed? Want dêr giet it de hiele dei oer. Jim snappe it. Mosterd. En it jildt itselde as foar de sop. Net te folle, want der kin altyd noch by. Dan riede we dat op. En dêr hawwe we dy prachtige stikjes lam. En dan moat dat moai rôs fan binnen wêze. En dat is it. En dan meitsje it gerjocht sa. Earst in bytsje fan dy frisse spinazie derop. Dan lizze we dy prachtige lamsfilets derop. En dan dogge we der dy lekkere sjú oerhinne. En in lekker jirpeltaartsje. Lekker lamsfleis mei moster fan Amelân yn Holwert. Lekker ite, hè? Moaie frisse spinazie, lekker taartsje fan jirpel derby. Hartstikke fijn. Dat tocht ik. Hearlik. Lekker, hè? Ja. Wat in feest, hè? Heerlijk. Ja. Geweldig. Nou, de earste biljetten bin ik al binnen. Maar bier wolle jongens, pak niet mee, hè? Nou, dat is tenminste in maklike kroechbaar. Hoe smakket it, Tom? Ja, hearlik. Kin Boukje wol sa lekker iten of net? Het komt echt yn de buert. Ja, dat fyn ik ek. En, mar de bêste is en bliuwt toch altyd in mem, hè? Ja, dat sizze se, hè? Ja, sa is it wol. Is it lekker sacht fleis? Hearlik. Nou, dat tocht ik. Fijn. En no ha ik noch eventsjes wat foar pake. Want wy binne op it Amelân west. En minsken, op Amelân ha se in hiel spesjaal slokje. Ja. Dus ik tocht, dat spesjale slokje, dat is foar dizze man. Tige dank. Hartstikke moai. En ik soe sizze, hâld dy haaks, hè? Ja, sil we dwaan. Ja? Goed zo. Let's go sit erop sette. Sa is it, sa is it. En dan ha ik noch wat moais foar dy dan. Want ik ha foar dy in lekker boek. It is namlik Lekker Ite mei Reitse. Hearlik. Fjouwer seizoenen lang, in prachtich boek. En ik skriuw der noch wat moais yn. En dat is foar dy, want do bist hjir de kok, ha ik begrepen. En do kokest as de bêste. Ja. Alsjeblieft. Moai, dankewol. In soad wille dermei. Komt wol goed. Dit wie wer sa'n prachtige ôflevering fan Lekker Ite mei Reitse. Oar dy wike wer sjen, want dan binne we der wer en dan ferrasse we wer minsken. Hoi! Wy ferstrûpe ús earst eventsjes. No. Ja, en no is it hast safier. No komt it derop oan.